Kohoraha warlong hemepi hemepo lapen sar mucharapan pekar omkiron. Pinini phai thang isiar ni kohoraha warat hemepi hemepo lapen sar mucharatumpan local MSC Forest Board Chairman Richard Tokbi, local VDC Chairman Sar Koirong par lapen Mondol BJP President Sunaram Singnar alang litumahin pen pekar omkiron. Lapen musuri hai hui kiduk kela katum phanda kerap pajerpon. Putot alang litum kaning jepon. Bangso keron along party dhorom lapen jati jongdam depin. Mate budam depin pensi bangso asai mesen pen pachun pon puta birta ribdun long kohora pen rishab ingti TK News Karbi long. Kali sipamel tapai majong party fantame party lang rin latuma pa panili kithan la hello na pen pinier ni la so list la son takhan siwa lo bol ka komiti ha la lo bol plabri akor jong sige plan lo patane ne pini dama si than dikan daji responsible ke sokti kendro in charge Elvinson rong pi dak ke plag ji afan ne wanri amuka ke lukimon amuka ke Christian amuka ke Congress, amuka ke CPML, ni doti ke mesi mantik ke, nasolam te bangke, nilong nasolam ke nang cikiri. Kisum ki duk doan same ni pandan nang kanot, ni tek amen ke rabu ni fasi ni boriji. Lahelo nili kemang, lapen lason, ambong pensi nili, kacelar nai doan baguri lo, celar nai pote, lah kiduk kila, himi jangre plagri, amuka ke, awasta we, amurkha ke lapu. Itung labang claim ke nanti labang hello leadership pulang plan ho gari motor dolo lafasi cik Duarbaguri BJP Mondol pen partir pipon ase long tin 23 polling station long do jate je kumbol musuri sol lasonsi kepanong kapre ka fan kali bangsa me hemipi itu mafan hemipo itu mafan lapen arta kiong atu mafan jatete itu kacing hon dak pen sekipak lang pon nonoson kahora long nang lelo baguri pen cenglo dai thor daihuri ke tanger lo kahora long sonson arta pharoi sira nerkep arta sar burata me non pinier ni ke itum chi theglong lang pirthe thak long la pon arta ke do afan itum kungbol ki pilong aningarong pikan mene ahi mi piafan sol kipi kirablong cilong une atum do lason atum fan itung ke mathapon kipi pon asila ke kapre kali bontame itum kachinghon Prime Minister Narendra Modi kithan pon kizapon Assam along Chief Minister Dr. Himanto Biswa Sharma lapen Karbi Anglong Autonomous Council Dr. Tuliram Ronghang alang tum kithan pon alam kangkhon chinghon nai chithan pon nanji chimung pon nanji la pen chinglok lahai awar sainon apor kang samadin hut keron thulong la krela tuma hirzume kanghon aji pini ni itum da kahora an nanglelo la pen pini dak sondro singrong pierong long nitum left wing right wing hemepi hemepo rong akisar muchot all is atum fan ron pon thulong polake ningarong hello Pini di fukla pateng no bongchin arnam ki puamai ke padopon. Pini thang isiar ni di fukla pateng no bongchin aklam long Karbi ningkan kimi arni pacheton dun si Karbi kurusar chingrum amai KKCA pen patir pipon si bongchin aklam long ke pangthir pon. Lapen kurusar do an chingrum pen bongchin arnam ki pupon. Laso Karbi kurusar chingrum amai KKCA long hawar tin pen tami kurusar atum do an cheton dun lo. Bon sita non molom pir the kangdang kache thang prup akisto COVID-19 do kojok bang pharohini ansi laso mai long chetong long chotlo sitame pini bongchin arnam ki pupon lake mesen tusip therang ke tum kahum ridam hut Karbi purusar mate KKCA long president ake hai dhon singh teron ahin pet nang pachini dunlo difupen ram teron report TK News Karbi Anglong mangke samjin pensi tum mai ki ponlong ji lapen katuk kawe Karbi arat penceng dok katuk kawe la bang khayan teman kita me omongan
kang hon doko lapen aku cerap doko lapen timi doko puji bongkin bongklok long ke hapon nana pesi na sa tong nun lo sa ade pini tum non ke arong asar dia dat tema hala itum corona protocol alam tado amasi di sipan cingkilo nang tum bang phokem pen bang sokem pen harus sian bakke cetong undi pusi pini ni tumbang haruan bakke cetong chalo la nang cetong do namang ke pu litum ha arnam langbi anat pen nang cetong dun lo deu pani apa deu pani la pen ke dilai lo mahawar katu ka betum hawar seng lo hadak mata nang cetong dun lo la pen aku la dak inglong kiri pen nang cetong dun lo la pen aku dol duli pen nang cetong dun lo la pen tum dak di pu ke do frong along tum ating ri ke do tum la dak ser hong thom bai song ser hong thom mai pen mai fu pen cheng lok katu ka be kuru sarang cetong dun lo la son thak thak se tum long ri la dak long ri asar la pen ate hong asar lapan rong saratum katu ikuru sodak te bok terai tum di fu tahun along pande la di furong sopri ke do aku sora atum mata nang ketong tum lo lapen si ni marli katu ko tum tanang ketong lo sita meni tum ke lapan hang oe pusi ke mat hapon lapen ke klempon athema la corona protocol do kok pen ajok si sarkar pen jingki do muni cetong ulong le palam pasini tum la ansip cetong chalo pin Rongagora mensing terang rongalong Karbi sengkan kimi phong phoke chok ke talondon Karbi khai ta khai khang thim jutang jubat choklim non ki thurmi owi kimi tumpan methang jubat pindeng sumpot pachini ke pangcho pon bomjia phansi Rongagora risu ijang atum ahin pet patir pi ponsi ningkan esekpen ephong thang thang chiklo ni phai isiarni adap for final capen hambi ke patu ke kat kaching bai pen chenglok ason ke patu ning che parong ajai mek paman pon mai pu hun bor timung ahin pen si mai chari ponlo aluhi ke pachini pona bang jiwel terang ahin pen pachini ponlo laso mai long aluhi sarpon nilip MSc pabitra rong pi chetong dong si open stage ihu nang kimpi po pusit han kang laso mai long rong asar GB Jamshan terang GB bimol rong pi lapen rong isi kado kawe biso nimso bang proxy cap haido inutin pen tangka chirung si saido an klem ponlo lapen Perangke thengno thanpon nilip aha warpen Rongagora mensing terang rong isi lapen risoi jangatum jutang juba nat kaching hon pen ajok isi non owe kimi tum phan isi khai ke the isi kithe ang milur ason choki hola pen Philip Piso report TK News pon mari katalon pon nangkop ki ilitum people ma labang so akar biningkat kimi talon pon pe librang te non owe kimi talon pon pe librang te mo bihek che kamu marto mangke kar biningkan mina betalon jigali teni poneji lasi labang so kar biningkan kimi talon pon abangke non abangke long ni si talon pon cholang mene batalon pon ulu mene boy pitita meli tumang non abangke arong tin dame labuson kar biningkan kimi talon bangke talon pon nangko laben labang su kar biningkan kimi katalon pon along bangke non bangke bihek che kan mumar sarpisar bujita me non thang thang tarigi si bangsi hala ar ko tarigi si alon anzo se bang thang thang tarigi si ani bangsi alon chipi pon nang po busi ni bangke kado ga be bana chuning ri dun lo lapen pipon mai litum talon pon nang ko ilitum talon pon pe li pulutang te ilitum akasik sak doi kok po ba the monon pi ilitum tribal atum bangke lapuson akasitene do kokbo je kopi bot si litum Karbi ningkan Januari mate arkoe tariki si ningkan mi do tangkok kopi bot si tang ningkan si tariki mi ta do tangkok ma tariki si ningkan mi do tangkok ma lasi labuson mang hidu kokbo lasi litum la jong si non ben labuson arong tin mate lasi labang su amay along mahu sarpus tamini tum chupha pondo alang di MSc rong pisang oke hai masih mencetong nolo di labang so sengkan kimi karjo sengkan labang so rong aji katalon along alon pensin itu talon dia pasti itu molon kami bini apor lon tangkang sa ke hai lapente MSc sa kai itu conjugation alam itu stame itu unan pen bisoi jam pen itu cepati itu ponsi pini labang so rong aji ason sini itu paman pon lo lapen itu pedap baji merkep pen sini itu labang so along klam along kepatu penang itu penang an MSc sa kahai bipon ilitum phan angke thapton asona thasi lapen hambi kapathu lapen apar kame ason kaprek limson phan akapathu sidame ningkan kimi katalon lake ilitum
pini la ana por kami ngarong pen si labang sorong aje asoni tu sengkan kini talon pon long lo la penil tu pan pini labang su na cepat pon penil tu pan song kami am se nang ko cetang pon popusi ni ngarong pen bisoi jang ni ngarong pen si pini labang su APHLC Youth Wing Women Wing keseng lapen kangdang amaita kepadopon nilip MSC constituency keparlo hiri kepathu aklamlong arkoi niphai thongke presi anarlo porpai isi pen APHLC kangdang amai kangnipon bangso kangdang amai long APHLC pen jokta MSC bangpu kilik ahut kecipahai dun wegjiaphan mathasi nilip arlo Youth Wing Women keseng bon bangso amai long borsing teron pen kecipahem phuponsi alohi aman pen APHLC amai pu jai kathar rap mai pu rajesh tiso kursing timung diuri teron lapen Youth Wing mai pu divinson be rap mai pu riagon phangcho Women Wing kejatum rojina rongpipi rita tok bipi atum chetong don lapen bangso mai long BJP lapen Congress aphan aning kechet he ave pen APHLC aphan ning kechet he dun bang Kret Troxy BJP pen Krepli Congress pen kethom chepa ogdun pusi militum pherangke nilip Philip tiso birta nanglo Quarter na doji he kami claim dama link sita anke happy ke DC nang man po commissioner nang man po ke principal secretary chief secretary lason nang man po lapen IAS atung bong ke thin nei office ke la ke cabinet secretary uduk high union government along cabinet meeting along a secretary halake IAS ke thin nei bang senior most abang halake senior most ajakong ke thinay bang hala hello lapen state ang bong ke chief secretary hello ke thinay district ang bong ke deputy commissioner hello deputy commissioner ke commander of armed forces in the district today commander DC atum ke police atum phan army atum phan ta order ke pia bang dai nelita long thom DC ke plan lo Guwahati amat lo lapen ko Krojhar lo, lapen ke Korimgonj lo, hadak nili DC ke doon hoke, bu army itu mantan nili si order ke pilo, police itu mantan nili si order ke pilo. Guwahati ke dohor bangke, presiden lewang kami, prime minister lewang kami, hala airport along DC si Dengdun di, nili Dengdun Edlel. Prime Minister Tuhan Anta lapen apoto da tu haneli hemta gisita dengdut edlo lapen lason ingkin ke tengkai hoi lo pa ha UNO United Nations ha New York America ha dakta meeting dulu lasi union neli hala dakpen ke wa Neli kewan akagos akitab so do Ingraji pen do la hello UN Open ilitum tribal atum kopi pi aja kongdo today la dak tok eto dak tok ela pu hello army atum ta rong asar hukum avete rong ludong li dak tok kita dak ludare body ilitum la kacicini ni apolo la dak tok la pahelo la pen nang tum metang astet ta nang gi bulletin long week nang gi budak tok do la sihala UNO long neli autonomous state nang pivek nang gi putan neli dorkhasto tok tekang lo ha New York America pitekang lo hada la pen hala so kagos ke as India government along ke nang li lo la tu ke tek lor la atheman neli hada meeting along ke dohut La election puke lake kemenei amonit atom phan kang vaira council along kam kape claim dun lam kapache dandun itum allar kapache dandun kape claim dun lapen ke MLA
tak kemen nei amunit pan MLA ta kang vaira assembly lom lamak pachet dandun kam pe claim dun pan lapen ke MP ta kemen nei amunit wangra ing vaira election along ing vaira vote ki pipen ing vaira ha parliament long itum alar lam nang pachet dandun kapet tok dun kapet claim dun dia phansi itum ing vai nang ji pusi la so lam chini nang ji pusi rata tom phan ni tunga pere kang tung la penon isia nang litum arjulo la Nagaland akung la non eviction kapedo ke lage encroachers to make eviction pedo nang ji sita hedi la encroachers ang bongta Supreme Court order halata do tribal dom hange eviction thap long li laki haladak ala Supreme Court order ta do laki an ke haladak naga dung tribal pinak ilito makhai pina halatum ke $60 lu nang do dun long ande jong si hok encroachers tum phan eviction nang ji pulote hala utor borbil long la bongali tum phan piapot eviction sede ni tunggi pukang tungi la helu ako hala VGR along le la kopli bethe bihari tum phan piapolo eviction sede hala dak high court ta do sarti phangcho along le bang bihari mune tum chiri grehi inkoi rahini cherai pithiblo high court order do council phan gi pu nang tum bihari phan phlung rahala sarthi phangcho phan pithunon hala tum pe pot pi hai hede nonanta bihari tum phan pe pot eviction hede la hello nitunge la non ke eviction ji ke abinong ke la council election na ke lelo la ka Assam government a plan lage bidikang limpen la election hot RSS bongo senatum Assam government BJP atum akam lage tribal atum bongo pache chok ya phansi lage ke claim la nang itu media long pachini kang tung bang lah lo kedam tang nitum soin ko rapli penon PSLC lo paragraph 2 subparagraph 7 na pen law salam nahi pula council lo voter list in khanang ji pulo tini anita ningkan hok leng chu elojo sta council atum labang so lo bang post salam le derlo ta karbiang long ke helik ora song ta to piglo sta ke chia so tum nak wood jog long le bu pinian de ma jok ta ningge hai bang velang nani to si media tum chini po la an ham hang song ta khe phansi ka che song lo helik ot pen cheng lok social organization ta khe phansi ka che song lo sida hala bang so ka che song atumi posi non tribal atum han voter list pen ingkhan et nang ji long le pota ingkhan et nang ji bi pot sining ge heder la bang samil le bang so question do kok do rada lo nang to media phan la bang solam nang tum non cm tulira long banal tum ta arjumi alang li jong si khe ka ching hon long ri ka ching hon pote la bang solo kubi polo selam de dat kente voter list ingkhan nai gente mat cm tulira long hanga ke hai tong court phan ki themunak lo mala bang so question ni don arjumi tung lang lekha there along ke court pe na ke theka velu government of han pini order ipi komalo Supreme Court long dam pote la government tum ta bang solam arjunai sa pini tuliram rong ha ke high court order da pini arjet dar lake ane court ke do ke la ke ale avi data son se pini ke man der lo India long bang ke court helo ma teke the constitution dalang li ke kroi krelo la bang solam te dalang li phan pache de